Сунтаардааҕы Олоҥхо төрүт культура киинин киинин иһинэн «Бэтэрээн оҕото» диэн бырайыак хаһыс да сылын үлэлиир. Бу бырайыак ыам ыйын аҕыс күнүгэр биһиги бэтэрээн оҕолоро улахан тэрээһиннэри тэрийэбит. Ол курдук Минньяков Афанасий Павлович бу Баграмян суоппара буолар диэн эмиэ интэриэһиргээн ол теманы таарыйан ааспыт сылга ыам ыйын аҕыс күнүгэр улахан тэрээһини тэрийбиппит. Манна оҕолоро уонна кини аймахтара кэлэннэр ахтыыны оҥорбуттара. Уонна биир интэриэһинэйинэн бу Ильмень күөл тематыгар эмиэ икки тэрээһин тэрийдибит. Ол курдук Ильмень Тыйыстыына диэн итиэннэ бу биһиги ортобутугар олорон үлэлээн ааспыт сэрии кыттыылааҕа, ветерана, Үлэ Кыһыл Сулус уордьанын кавалера, Сунтаар хоппуоска өр сылларга салайар үлэҕэ биригэдьииринэн үлэлээн ааспыт сэрии кыттыылааҕа Ананьев Николай Константинович туһунан оҕолоро кинигэ таһаарбыттарыгар биир улахан презентацияны оҥорон турабыт. Оттон быйыл буоллаҕына бу кэлээри турар улахан дьэ Кыайыы 75 сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ ыам ыйын аҕыс күнүгэр биһиги эмиэ биир улахан тэрээһини тэрийиэхтээх этибит. Отон тукайбыт бу биллэрин курдук улахан харантыын буолан хайдах даҕаны сатаммат буолла. Ол оннугар дьэ бу дистанционно кинигэ презентациятын оҥорон эрэбит. Бу кинигэ презентацията диэн холобур дьэ бу мин бииргэ төрөөбүт балтым Наталья Афанасьевна Прокопьева хас да сыл мунньан ахтыылары хомуйан төрөппүт аҕатын туһунан бу олох суола салҕанар диэн сүрдээх үчүгэй тастаах, сүрдээх халыҥ үстэн тахса страницалаах кинигэни оҥотторон таһааран туох баар аймахтарыгар, бииргэ төрөөбүттэригэр, ийэтигэр улахан бэлэҕи оҥордо диэн этиэхпин баҕарабын. Бу аҕыйах хонуктааҕыта бэчээттэнэн таҕыста уонна дьэ бу суол хабыллаары аҕай турдаҕына куораттан тиийэн кэллэ. Онон отто хайаатар даҕаны бу дьоммутугар-сэргэбитигэр маннык кинигэ таҕыста диэн аймахтарбытыгар биллэрэбит диэммит дьэ бу тэрээһини тэрийэн эрэбит. Манна оттон бу Наталья Афанасьевна бу биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр бу иннинээҕи сылларга сылдьыбыта, бэтэрээн оҕото диэн тэрээһиннэргэ уонна оттон онно сылдьан кини наһаа кэрэхсээбитэ уонна оттон дьэ бу кинигэтин дьэ бүгүн манна биһиги сүрэхтээри олоробут. Бу сүрэхтээһиҥҥэ кыттыыны ылыахтара кииннэммит Леонид Попов аатынан улуус библиотекатын библиотекара Иванова Наталья Иннокентьевна. Ону кини бу кинигэни ырытыытын истиэххит. Уонна оттон ол кэнниттэн бу автор Наталья Афанасьевна Прокопьева эмиэ аҕыйах да буоллар этэр этиилэрдээх, онтон истиэхпит, онон оттон дьэ бу дьоммутугар, сэргэбитигэр бу кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран туох баар кинилэргэ үтүөнү, үчүгэйи, олохторугар дьолу баҕарабын уонна бу бүрүүкээн турар улахан дьэ ити харантыын хаһан эрэ халбарыйан бары аймах билэ дьоммутун мунньан дьэ кэпсэтиэхпит-ипсэтиэхпит диэн. Оннуттан бу бырайыак суолтата үрдээх киэҥ уонна үрдээх ис хоһоонноох буолар. Тоҕо диэтэххэ биһиги үлүгэрдээх уоттаах эрииттэн эргиллэн кэлбит аҕаларбыт, эһэлэрбит манна кэлэннэр бу биһигини төрөтөннөр эмиэ орто дойдуга түһэрэннэр дьэ олох суолун халҕатаары хаалларбыттара. Ону дьэ хас биирдии бэтэрээн оҕото хайдах ыаллаах-уруктаах, хайдах быһыылаахтык олоҕу олорон эрэрбитин эмиэ холобур бу манан этэн аһарыахпытын баҕарабыт уонна кэлэр кэнчээри ыччаппыт, оҕолорбут, сиэннэрбит мантан халҕыы дьэ үйэтитии боппуруоһугар уонна бу ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн этиигэ олоҕуран бу бырайыак үлэлиирэ сүрдээх. кэрэхсэллээх диэн бу ааспыт сылга дьоннор даҕаны үрдээҕин сэҥээрин эппиттэрэ биһигини кынаттыыр. Онон дьэ дьоммутун сэргэбитин сомоҕолоон, аймахтарбытын булан, кимтэн кииннээхпитин, туохтан тууралаахпытын дьэ оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр тиэрдэргэ диэн бу бырайыак олохтонор. Бу бырайыак салгыы барыаҕа, кэлэр сылларга эмиэ улахан тэрээһинин холобур тэрийиэхпит. Үтүө күнүнэн Сунтаар улууһун олохтоохторо уонна күндү ааҕааччыларбыт! 2020 сыл Россияҕа өйдөбүнньүк уонна албан аат Саха Республикатыгар Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, Сунтаарбыт оройуонугар үйэтитии уонна сүөргүлүү сылларынан биллэриллибитэ. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ Прокопьев Афанасий Николаевич уонна кини дьиэ кэргэнин туһунан саҥа кинигэни сырдатыы. Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ, Албан аат үһүс истиэпэннээх, Аҕа дойду сэриитин бастакы истиэпэннээх уордьаннар уонна Прага куораты ылыы иһин, Германияны кыайыы иһин 1941-45 сыллардааҕы бэйэни харыстаммат үлэ иһин мэтээллэр кавалера Прокопьев Афанасий Николаевич туһунан олоҕун сырдатар саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Афанасий Николаевич 1922 сыллаахха олунньу икки күнүгэр Хадан нэһилиэгэр Өллөөх диэн сиргэ төрөөбүт. Аҕатын Ньукулайы сүрдээх сытыы, сытыары сымнаҕас майгылаах киһи диэн өйдүүрэ. Аҕалара эдэр сааһыгар ыалдьан өлбүтүн кэннэ ийэлэрэ Балааҕайы алта оҕолоох соҕотох хаалан баран бэрт эрэйинэн иитэлээбитэ диэн саныыра. Афанасий Николаевич Кэппэндээйигэ тууска үлэлии сырыттаҕына, Ньурбатааҕы оройуоннай военкоматтан 1942 сыл сайын от ыйыгар бэбиэскэ тутаат, Сунтаарга сатыы киирэр. Сунтаартан бааржаннан элбэх буолан, Бүлүү өрүһүнэн сэриигэ барбыттара. Атырдьах ыйын 17 күнүгэр Мальта диэн станцияҕа тиийэн биир дойдулааҕа, күтүөтэ Полпудаев Иннокентийдыын бииргэ түбэһэн бастаан үс ый үөрэммиттэр. Форма тиийбэт буолан өлбүт саллааттар кир, хаан хатан хаалбыт таҥастарын хомуйан аҕалан кэтэрдэллэр этэ диэн кэпсиирэ. Онтон 1943 сыллаахха тохсунньу алта күнүгэр сэриигэ ыыталаабыттар. Иккиэн күтүөтүнээн Ленинград оборонатыгар түбэһэн икки ый устата таһырдьа окуопаҕа сыппыттара. Ол кэннэ Харьков куораты босхолуур кырыктаах кыргыһыыга ыыталаабыттар. Поеһынан баран иһэн тимир суол алдьанан сеттон көһү сатыы хааман дэлби быстан тиийбиттэр. Немецтэр куораттан чугуйан дэриэбинэҕэ тахсан тохтообуттар этэ. Окуопа хастан оборуонаҕа икки күн сэриилэспиттэрин кэннэ үһүс күнүгэр немецтэр куораты төттөрү ылбыттара. Стрелогунан ананан окуопаҕа сытан немецтэри харса суох ытыалаабыттара. Афанасий Николаевич тииһин көтүрү тэптэрэн хаана баран госпитальга киирэр, Манна Иннокентийдыын суоллара арахсыбыта. Госпитальга балтараа ый эмтэммитин кэннэ атын чааска ыыппыттара. Онтон Польшаҕа диэри аҕай аҕыс ый устата сэриилэһэн, Афанасий Николаевич артиллерияҕа тааҥканы ытар пушкаҕа иитээччинэн сылдьыбыта. Люблин куоракка элбэх тааҥканы, самоходнай орудиелары эспиттэрэ. Хорсуннук сэриилэспитин иһин Слава үһүс истиэпэннээх орденынан наҕараадаламмыт уонна Иосиф Виссарионович Сталинтан махтал сурук туппута. Польшаны босхолооһуҥҥа сэриилэһэ сылдьан атаҕар бааһыран Махачкала куоракка эмтэнэн баран Чехословакияҕа тиийэр. Прага куораты босхолооһуҥҥа күнү-түүнү тохтоло суох сэриилэспиттэрэ. Афанасий Николаевич элбэх куораты, дэриэбинэни немецтэртэн босхолоспута, Улуу Кыайыыны Прагаҕа көрсүбүтэ. Германияны кыайыы иһин Праганы босхолооһун иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Сэрии бүтэн, төттөрү сатыы дойдуларыгар хас куорат аайы параадтаан, үөрүү-көтүү аргыстанан айаннаабыттара. Салгыы Одессаҕа сулууспалаан баран, 1945 сыл бүтэһигэр демобилизацияланан дойдутугар төннүбүтэ. Дьоно Кэппэндээйигэ олороллоро. Ийэтэ уола кэлбитин көрөн соһуйан үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Афанасий Николаевич дьиэтигэр кэлэн үлэ-хамнас үөһүгэр түспүтэ. 1905 сыллаахха Хадантан төрүттээх Хадаева Татьяна Ивановналыын билсэн ыал буолбута. Толстойга бастаан Тыкааралаахха, онтон бөһүөлэккэ киирэн олохсуйан түөрт кыыс, биир уол оҕоломмуттара. Кэлин оҕолорун үөрэтээри дьиэ туттан Сунтаарга көһөн киирэллэр. Афанасий Николаевич өр кэмҥэ сылгыһытынан, онтон племенной оҕустары көрөр-харайар пууҥҥа үлэлээбит, кэлин кэргэнинээн ньирэй көрүүтүгэр сопхуоска үлэлээбиттэрэ. Кинигэҕэ хорсун саллаат Прокопьев Афанасий Николаевич туһунан араас сылларга хаһыакка, кинигэҕэ тахсыбыт ыстатыйалар, ону тэҥэ куйаар ситимиттэн ылыллыбыт сэрии туһунан историческай чахчылар киирбиттэрэ. Афанасий Николаевич наҕараадалара, Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыт бойобуой суола, кэргэнэ Татьяна Ивановна ахтыыта уонна наҕараадалара, холкуоска уонна сопхуоска үчүгэй үлэлэрин иһин махтал, хайҕабыл ылбыт туоһулара, оҕолорун, сиэннэрин, чугас аймахтарын ахтыылара, ийэлэрин бииргэ төрөөбүттэрин туһунан интернеттэн булуллубут архыып докумуоннар уонна хаартыскалар киирбиттэр. Кинигэ ааптара, кыыһа Наталья Афанасьевна Прокопьева Улуу Кыайыы 75 сылыгар сөп түбэһиннэрэн суруллубут суоруллубат диэн бэргэн этиинэн салайтаран, күндү көмүс төрөппүттэригэр анаан аҕатыгар Прокопьев Афанасий Николаевичка уонна ийэтигэр Прокопьева Татьяна Ивановнаҕа истиҥ махталын биллэрэн, чугас аймах билэ дьонноругар туохха да тэҥнэммэт бэлэх оҥордо. Бу кинигэ кыайыы 15 сылыгар сөп түбэһиннэрэн таҕыста. Кинигэ матырыйаалын уруккаттан кыра-кыралаан хомуйа сылдьыбытым. Ол иннинэ кыайыы 60 сылыгар анаан бу бэйэм принтергэ бэчээттээммин ветеринарнай управлениеҕа үлэлии сылдьаммын биэс устууканы оҥороммун биэс бииргэ төрөөбүттэрбэр түҥэппитим. Онтон бу кинигэни билигин барытын онно мунньан урукку, хойукку материаллары кинигэҕэ киирбит материалга хаһыакка тахсыбыт ыстатыйалары мунньаммын барытын биһиги түмэн оҥордум. Манна сүрүн тиэмэ буоллаҕынан аҕабыт сэриигэ сылдьыбытын туһунан уонна ийэбит тыылга үлэлээн онтон эйэлээх олоххо ыал буолан холкуоска, совхозка үлэлээбиттэрин туһунан. Ол курдук бу аҕам сэриигэ сылдьыбытын туһунан ахтыыта баар. Ол кэнниттэн кини ол араас сылларга тахсыбыт хаһыакка ыстатыйалар киирдилэр. Уонна бу куйаар ситимиттэн эмиэ ылыллан бу дьиҥнээх историческай докуменнар сыһыарылыннылар. Кини Прагаҕа көрсүбүтэ туоҕу кыайыыны. Ол ол иһин бу мантан ол эмиэ бу нууччалыы туох киирэн биэрдэ. Прагаҕа хайдах ол 45 сыллаах токкус маайга 45 сыллаахха оруобуна көрсүбүт кини. Онно ол түһэриллибит хаартыскалары булан эмиэ бу сыһыардым. Бу буоллаанан туохха госпиталь бу Махачкалааҕа ыараханнык бааһыран сыппыт госпиталын буламмын эмиэ бу манна сыһыарылынна. Уонна бу биллибэт снайпердар диэн бу туохха саха снайпердарын туһунан ыстатыйа тахсыбытын булан эмиэ уктум. Ол кэнниттэн маамам били туохха эдэр эрдэҕинэ оҕо сылдьан эрэйдээх олоҕу олорбут ыстатыйата кини бэйэтэ кэпсээбит тылыттан суруллан эмиэ киирдэ. Бу наҕараадалара Ол курдук кинилэр бу ыал буолан бу олорбут туохтара ону кэрэһэлиир бу хаартыскалар бааллар киирдилэр. Онтон бу Сунтаар сопхуоска үлэлээбиттэрин туһунан туоҕу эмиэ ыстатыйа суруйдум кыра. Уонна кинилэр ол Сунтаар сопхуоска үлэлээн хайҕабыл, махтал ылбыт туоһуларынан бу туох Сунтаар сопхуос юбилейа тахсыбыт кинигэттэн булаттааммын бу грамота, махтал сурук туппут туохтарын тылларынан киирдэ. Уонна бу ол сопхуоска үлэлээбит бу хаартыскалар киирдилэр. Ол кэнниттэн бу биһиги биэс оҕо ахтыыта киирдэ. Уонна кинилэр дьиэ кэргэннэр хаартыскалара сыһыарылынна. Уонна ол кэнниттэн бу ийэм бииргэ төрөөбүт Евдокия ахтыыта баар. Ол кэн уонна кини ол оҕолорун, сиэннэрин хаартыскалара бу Елизавета эмиэ кыра балтын хаартыската баар. Уонна бу ийэм аҕата Хадаев Иван Романович репрессияҕа түбэһэн хаайыыга эһэ хайаҕа барбыта. Ол реабилитацияламмыт докумуона баар уонна бу эһэ хайа туһунан кыра өйдөбүл хайака тахсыбытын буламмын ити кыбыттым. Уонна аҕам убайа Трофим сэриитинэн биллибэтэҕэ диэҥҥэ бу кини туһунан эмиэ кыра историческай архивтары буламмын уктум. Кини буола эриитинэн эргиллибэтэҕэ. Ол кэнтэн дьэ бу чугас аймахтарбыт ахтыылара кэлэллэр, кинилэр хаартыскалара кэлэллэр. Уонна бу эһээ ходуһата диэн эмиэ бэйэбит оттуур иһирбит туһунан бу кыра ахтыы баар уонна бу туох хаартыскалар ходуһаҕа үлэлээн үлэлэрэ хаартыскаларбыт бааллар уонна Кыайыы сылын бырааһынньыктыыр туох хаартыскалар киирдилэр бу сылларынан бу папа тыыннааҕар бу түспүт хаартыскалара ол кэнниттэн параактыырын параакка сылдьыбыт хаартыскалар киирдилэр онтон чугас аймахтарбыт хаартыскалара кэлэллэр бу чугас аймахтарбыт хаартыскалара уонна бу Өктөөп революциятын 100 сыла диэҥҥэ бу аҕыйах хаартысканыттым кинилэр тоҕо диэтэххэ маама ийэлээх аҕабыт буоллаҕынан сэбиэскэй кэмҥэ үлэлээн аамай олохторун сүрүн онно олорон аастахтара дии ол иһин кинилэр Өктөөп революциятын бырааһынньыгын наһаа сөбүлүүллэр этэ онон аһаа ити курдук. Билиҥҥи биһиги төрөппүттэрбит олорон кэлбит олохторун сэриигэр сылыгар кинилэр эдэр саастара хабыллан олохторугар биир саамай уустук кэмнэрин сырдатар биһиги итигэспит. Билиҥҥи кэмҥэ интернет күүскэ сайдан ким баҕарар сайтка киирэн тугу көрүөххүн баҕараргын суруйдуҥ да көрөҕүн. Сэрии саҕанааҕы урут секретно диэн грифтээх докуменнардар документальнай киинэлэр да кимиэхэ баҕарар доступнайдар билигин интэриэһиргиир киһи төһө баҕарар көрөр. Мин үксүн сэрии туһунан документальнай киинэни элбэхтик көрдүм. Онно көрдөххө чахчы ынырык сэрии буолан ааспыт Россия байыаннай саамай улахан архивын хранилищетыгар биир мөлүйүөнтэн тахса сэриилэспит саллааттар докуменнара угулунна дииллэр. Өссө да угулла турар. Күн аайы эбиллэ турар. Ону ким баҕарар, ханнык баҕарар сайтарга киирэн көрөр кыахтаах. Ити сайтар бары биир ситимнэр. Бу кинигэбэр убайым Бииктэр миэхэ урут бэчээттэппит матырыйааллара эмиэ туһаланнылар. Кини мин үлэлии сырыттахпына кыра-кыра ахтыылары бэчээттэтээччи. Аймахтарбыт туһунан. Онон ким да аймахтардаахпытын кини суруйуутунан биһиги билигин билэбит үксүн. Онон убайбар Бииктэргэ махталым улахан. Хаартыскалары сыымайдаан компьютерга угууга уолум Уйбаан улахан көмөлөөх. Бу кинигэ версткатын уопуттаах Асамова Наталья оҥордо. Оформлениета табыллан оҥоһуллубут диэн дьонум астыннылар. Кини через офсет компанияҕа түргэнник бэчээттэтэн биэрбитигэр махтанабын. Бу типография ветеран диэн өссө скидка оҥорбуттара. Уонна бииргэ төрөөбүттэрбэр, чугас аймахтарбар матырыйаал хомуйуутугар көмөлөспүттэригэр махтаным муҥура суох. Баҕарыам этэ, хаһан да сэрии буолбатыгар, бу аан дойдуну аймаабыт коронавирус ыарыыта хаһан эмит бүтүөҕэ. Онон баһаалыста дьиэҕэ олоруҥ диэн көрдөһүүнү ылынаммыт биһиги чэгиэн чэбдик сылдьаммыт бу күөх сиргэ үктэниэҕиҥ, бары доруобай буолун уонна Улуу Кыайыы 75 сылынан барыгытыгын эҕэрдэлиибин. Афанасьевнаҕа махтабытыгар улаханнык махтанабыт. Үчүгэй кинигэни суруйда, таһааттарда итинтэн ордук туох даҕаны памятник наадата суох. Онон биһиги бары үөрэбит-көтөбүт ити кинигэни тэрийэн аабыт итинтэн аһара үлэлээх, кылаалаах. Кылгастык билиһиннэрэн эттэххэ бу кинигэҕэ эһээбит ахтыыта баар, ол кэмтэн эбээбит ахтыыта кэлэр уонна кини оҕолоро, сиэннэрэ ахтыылара наһаа үчүгэй хаартыскалардаах, наһаа красочнай үчүгэй баҕайы кинигэ буолан тахсыбыт. Кинигэ үчүгэй. Сэрии сэрии бүппүтүгэннэ үс сыл буоламмын холбосубут, икки сыл буолан баран бэрт үйэҕэ сылдьар кинигэҕэ ааҕар киһи үчүгэйдик уураҥҥыт оҕоҕо оонньоппокко.